Йӑлана кӗнӗ Шупашкарти халӑхсем хушшинчи 11-мӗш кинофестиваль Чӑваш Енре ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа 25-мӗшӗччен иртӗ. Сӑмах май, ӑна кӑҫал Раҫҫейре ҫу уйӑхӗнче пулакан чи паллӑ вунӑ фестиваль йышне кӗртнӗ. Шупашкарти кино уявӗ тунтикун Ҫеҫпӗл кинотеатрта савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Фестиваль уҫӑлнӑ кунах кино курма юратакансем, экран ҫине тухакан ӗҫсене хаклакансем, актерсем Чӑваш наци вулавӑшӗнче йӗркеленӗ ҫавра сӗтеле хутшӑнчӗҫ. Регионти тата этника киновӗн конкурсӗнче кӑҫал Пушкӑртстанри, Тутарстанри, Якутири, Бурятири, Чӑваш Енри 15 ӗҫе хаклӗҫ. Пирӗн режиссерсем кӑҫал хаклава «Кӗмӗл», «Юман», «Амаҫури» фильмсем тӑратнӑ. Илемлӗ фильмсен конкурсӗ витӗр вара тӑхӑр ӗҫ тухмалла. Ҫӗнтерӳҫӗсене чи лайӑх режиссура, чи лайӑх сценари, чи лайӑх оператор ӗҫӗ тата ытти те пӗтӗмпе ҫичӗ номинацире палӑртӗҫ. Унсӑр пуҫне ятарлӑ парнесем те пулӗҫ. Ҫавӑн пекех кино ӳнерӗнче гражданла тата патриотизм темине ҫутатнӑшӑн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ятарлӑ призне кам тивӗҫнине те пӗлӗпӗр. Фестиваль вӑхӑтӗнче Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Сӗнтӗрвӑрринчи, Ҫӗмӗрлери, Канашри, Улатӑрти кинотеатрсенче 100 ытла мероприяти иртмелле. Кӑмӑл тӑвакансем конкурса кӗнӗ киносене яланхиллех тӳлевсӗр курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров.